Bon, ass-agi ay atmaten atan d ageffur. Meɛna, quand même, ur zmireɣ ad qqimeɣ ur sfeqdeɣ ara ar ujardin-iw. Bon, atan ugeffur yekkat, ur ẓriɣ ara ma yettbin-d akkagi. Voilà, ur zmireɣ ad qqimeɣ ur sfeqdeɣ ara ar le jardin-inu. Atan tagi c'est la menthe akk, wteɣ-tt akk c'est la menthe, la menthe, la menthe. La, yella le thym, yella winna nniḍen amek i s-qqaren. Ana d les pots-inu, voilà. Après, wen-sḥefḍeɣ amek ad teẓẓum ananas. Aql-i xedmeɣ l'expérience-nni, attan. Wagi c'est ananas. Après, wen-d-xedmeɣ amek ara teẓẓum ananas di tmurt-nneɣ, yerna ad yaf iman-is mliḥ mliḥ. Voilà, attan ṭumaṭic-inu. Tagi ay atmaten nekkini deg uxxam, akk lwacul-iw, win yeččan taṭumaṭict, ittekkes zzerriɛa, yettarra-tt rrif. Nekkini ttjemɛeɣ-tt. Attan tagi akk zzerriɛa. C'est pas la peine ma ruḥeɣ ɣer ssuq ad d-aɣeɣ les plants-nni neɣ acu. Tagi akk d azraɛ i tt-zerɛeɣ, mois de mai kan i tt-zerɛeɣ. Attan akken tewweḍ ṭumaṭic. Rnu-yas, ad wen-sḥefḍeɣ yiwet lḥaǧa diɣ, ma tesɛiḍ akka une plante d tamxaleft, yeɛni ur tebɣiḍ ara ad temmet. Lɛefsa ara s-txedmeḍ, ad d-tawiḍ tatteffaḥt neɣ snat, akkagi, ma twalam-tt meḥsub tkumaṣi tettaɣar neɣ acu. Bon, gezmet-tt, xedmet-as tacemmuɛt, tacemmuɛt tesraḍ, tacemmuɛt, xedmet-tt akka da, da, akk anda tt-tgezmeḍ akk, xedmet-as akk tacemmuɛt. Ata. Umbeɛd ḍeqqer-as snat tteffaḥin akka ar daxel, neɣ yiwet tteffaḥt, tɣummeḍ-tt. Ɣumm-itt bien s ubeḥnuq neɣ s lbac neɣ akken i k-yeɛǧeb. L'essentiel ad tesɛu ciṭuḥ la lumière, un tissu, le linceul ma tebɣam. Win akken xeddmen i luxart, mi ara yemmet wabɛaḍ, ba d winna ad tt-txedmem akkagi, ad tt-tɣummem yes, mbeɛd ccɣel-nni ad ixdem ccɣel-is. Wagi d aɣanim, donc atan ṭumaṭic. Tagi d lbaṭaṭa. Nekkni lbaṭaṭa yemɣin deg uxxam, ur tt-nṭeggir ara. Nettarra-tt rrif, nettjemmaɛ-itt deg ugaraj, daxel ukaju. Umbeɛd, mi d-tsemdeḍ akka, ur ẓriɣ ara acḥal, teẓẓuḍ-tt attan. Teẓẓuḍ-tt attan. Si ur tesɛi ara meḥsub leɛtab ameqqran, attan tewweḍ annect-ilat. Attan lbaṭaṭa. Dihin d tajilbant. C'est-à-dire, tzemreḍ ad tesdukleḍ lbaṭaṭa tajilbant. Ad tent-tferqeḍ ciṭuḥ kan, tajilbant, axaṭer ur tettak ara aẓar ar daxel, en plus mačči d aẓar-nni i teḥwiǧeḍ, sufella ara d-tekkseḍ, ama d lbaṭaṭa, ad d-tekkseḍ s wadda, donc tu gênes pas, ulac aṭas, waḥed, acu sɛiɣ, waḥed 20 centimètres gar-asen. Mais maɛlic, ta tqerreɛ ta. Tagi diɣ c'est une plante, ccɣel iferzizwi. Diɣ kif kif, kkseɣ-d aẓar, ẓẓiɣ-t, atan yeffeɣ akk akkagi. Tagi diɣ kif kif, zzerriɛa n ṭumaṭic. Nekkini sdukkuleɣ, ad ṭṭfeɣ, par exemple, zzerriɛa n ṭumaṭic, donc ad tt-sneɣleɣ akka daxel n winat-agi, n wakal-agi. Ad tt-ɣummeɣ quelques jours, attan dagi, tkumaṣi tettimɣur. Ana d ibawen, les fraises, ṭumaṭic, ṭumaṭic, les fraises. Voilà. Wagi d iɛewzan akk bac akken ad ten-sbeddayeɣ, ad ttɛawaneɣ ṭumaṭic-nni. Tagi d ticcert. Ma teččeḍ ticcert, tufiḍ ttqerriḥet. Xas ẓẓu-tt. Xas ẓẓu-tt. Han aseggas-a nekk tizwal, tizwal zemreɣ ad zzenzeɣ. Ad nuɣal, bon, sandiɣ dagi d taxsayt, san tufa iman-is. Dagi d ibawen, ad ufan iman-nsen. Dagi daɣen takit d ṭumaṭic, claḍa, ma yekkat akk ugeffur, ttekkseɣ-asen ayennat, claḍa akken i wen-d-nniɣ, s aqerru n claḍa, ad teččeḍ ayen ilaqen, le reste ad teẓẓuḍ. Ṭumaṭic, tzerriɛ akk tagi, tettaf iman-is mliḥ. Wagi c'est des avocats. Anda ttafen iman-nsen mliḥ. Wagi tournesol. Mager iṭij. Tura ad ken-awiɣ xedmeɣ yiwet l'expérience nniḍen, lbaṭaṭa daxel les pots. Dans un pot. Ha-tt-an a wladi lbaṭaṭa daxel le pot. Ha-tt-an tkumaṣi tetterfad-d iman-is. Ha-tt-an. Xedmeɣ quatre pots. Tabaṭaṭat, tabaṭaṭat. Ha-tt-an. Ha-tt-an. Mi meqqret dayen, ad tt-id-tekkseḍ, ad tafeḍ lbaṭaṭa daxel. Wagi d llubyan. Ha-t-a. Llubyan, ad t-id-taɣeḍ, ayen ara teččeḍ deg uxxam, ečč-it, kkes ciṭuḥ akka, ad teẓẓuḍ. Tagi akk diɣ d lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa n uxxam akka yemɣin, ad ttprofitiɣ, ad teẓẓuɣ, ha-tt-an, tufa iman-is. Ha-t-a, ay atmaten, win yebɣan ad yexdem tamurt-is, mačči d leḥwayeǧ, yeɛni, ass-a ilaq-ak utraktur, ilaq-ak les efforts aṭas, l'art c'est un sport des fois. Mais ma teqqimeḍ akkagi, tufiḍ akk yeǧǧuǧeg ddeɛwa, tesɛiḍ akk ttjur fruitiers akkagi, c'est des arbres fruitiers, cerisier, amek i s-qqaren, pommier, un pêcher, tesɛiḍ akk un poirier, tesɛiḍ akk ttjur akka. Juste une petite parcelle, mačči alamma aɛerqub annect n leɛǧeb, sewseɛ ttjur, tagi xdem-itt 2 lmitrat, tagi xdem-itt, axer taɛa akk i tmesxan, wallah ma wwḍeḍ 1 mètre 50, i umbeɛd. Yella wanda xeddmeɣ snat. Ha-t am dagi tura, par exemple, sɛiɣ tteffaḥ, sɛiɣ tteffaḥ, sɛiɣ zzeɛrur. Ih, deg yiwen umkan. Parce que ẓriɣ-ten di le pot, d aɛeqqayen ẓriɣ-ten di le pot. Beɛd bɣiɣ ad ten-ferqeɣ, ugadeɣ ad mmten neɣ acu, ǧǧiɣ-ten akkenni. Tella deg yiwen umkan. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ugad iḥemmlen akk la nature. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Yelha win ixeddmen aqwir-is. Tesɛam akk ciṭuḥ n uqwir akkagi. Juste une petite parcelle kan akka d tamecṭuḥt. Teččeḍ bio ɣef yiman-ik. Ma deg balcon, rebɛa, xemsa, setta tbaṭaṭiwin, akkagi di les pots, rebɛa, xemsa les pots akkagi, ad tt-teẓẓuḍ. Akka d'ici un mois, ad d-tekkseḍ meqqar kilu n lbaṭaṭa bio. Tekkseḍ deg balcon-inek, daxel le pot-inek, c'est un plaisir. Xaṭer mačči kif kif am akken ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ tura i berra lbaṭaṭa, akk ma ad tt-id-tekkseḍ akken i lexla-inek, ur tessexdimeḍ ara les, amek ad d-iniɣ tura, ur tessexdimeḍ ara le poison. Voilà.